Bo no por drecha nada. E Spiritu di Dios den bo i ta mustra bo kon e ta biba den bo, kon e ta bai reina, kon e por destruí tur obra dje enemigu den bo i na bo bida abundante den e nòmber di Hesus. Ke invitá bo mente, pues e mente sumamente bendishoná aki ora Dios revelá su mes. O Dios, nos ta yama bo danki awe mente pa bo presensia. Awe ke mi sabi ke mi sabi mi ta kla pa ekipa pa kibra tur kadena, tur bisio, tur debilidat. Move, Señor, mi move di berdad. Oh, nos no ke bai, Señor, si te ora bo revelá bo mes. Revelá bo mes awe mainta, Señor. Dios bendicion nos bo ta prepara bin tempran awe mainta pa bo participa dje adoracion y alabansa. Ora ta ora Pablo y Silas mara na cadena, e pueblo di Dios bao di menasa, e pueblo di Dios debil ante enemigonan, e pueblo di Dios ante ehercitonan pa binga conquista nan. Ta ora nan cuminsa canta alabansa y adora Dios cu Señor ta bin aden y prepara atake di sorpresa. I kadenanan wòrdu kibrá. Awe mente den e alabansa i adorashon kadena lo ta kibrá den nòmber di Hesus. I lo mas ku fe awe lanta bo bin ruman no wak niun hende. Awe ku bin ta lucha hopi tempu ku kos ku a bin ta separá bo di Dios, kousando bo tristesa i doló, bo tin gana, oh, bo tin gana di bai bèk na e kas di Dios, pero bo ta sinti bo malu. Bo ta sinti bo bergonsá. Bo ta sinti bo faya ku Dios. Bo a sinti bo tin miedu. Bo ta riba fuga. Awe ki bisa bo yega, ruman. Pasobra awe enemigu a bin pa hòrta bo pas, bo goso, bo seguridat di salbashon. Pero awe ki si bo mas ku vensedor. Bin na tempu. Sali bo bin awe meinta, ruman, pa eksperenshá un meinta poderosísimo. Kon vense debilidat? Ku nos tur tin. Kon vense piká ku nos tur por kai aden den e nòmber di Hesus. Oh God bless you. Dios bendishoná bo awe mainta. Yes God. Bo presensia ta drecha den libertad. Oh Tata mi ta alabá bo awe mainta. Dios bendishoná su yunan. I bishita bo tambe awe mainta. Pa tur otro petishon ku e Dios ku ta kontestá, e Dios ku ta intervení, e Dios ku a inkliná su orea bendishoná bo awe mainta. Si plan pa bo no e no e pa promé parti e djis un invitashon, e ta djis un aperitivo, pero bin tende loke Dios a inspirá, loke Dios a prepará pa bo awe mainta, e alimento ku tin pa bo awe mainta. Konvense bo no ke bo no ke vense debilidat. Bo sa kuantu di nos karakternan, debilidatnan, rasgonan, tendenshanan, kosnan den nos heridá òf kultivá ku nos a òf nos a lanta ku nan, ta strobando bo di avansá den bo relashon di pareha, ku bo yunan, na trabou, ku ta kousando bo tristesa i doló? Den e nòmber di Hesus mi ta bebe meinta konfia Dios. Awe Dios ke ekipá bo pa bo ta mas ku vensedor ma anto lo bo kana den un bida nobo yen di goso, yen di viktoria, yen di pas. Cuando hopi nos nifiká tambe restaurashon di bida, restaurashon di matrimonio, restaurashon di relashon ku Dios i ku hende. Pero esnan ku awe meinta no por yega, ora ningun situashon no por yega. Pero bisa Señor tambe awe meinta. Bo ke vense un debilidat. Bo a bin ta lucha ku bisio, karakter, un manera di ta ku a kousa bo hopi tristresa, hopi doló, ku a kousa hopi lágrima. Pero bo no sa, bo no, bo no, no, adikshon, kadenanan, kosnan ku bo a heredá, kosnan ku bo mará na dje, kosnan ku bo a pasa den, ku a hasi bo un hende rabiá, un hende frustrá, un hende ku envidia, ku yaluzí, ku kompleho, ku ta stroba bo. Pero awe bo ke ta liber den e nòmber di Hesus. Bo ke tin viktoria awe mainta riba debilidat, rasgonan di karakter i piká? Mi ke invitá bo awe mainta bin, bin eksperenshia e poder di Dios pa hasi hende liber. Pero si bo no por yega awe mainta, pero bo ke viktoria, bo ke ta un otro hende, bo ke Dios manifestá den bo bida awe mainta, Duna bo victoria si bo mas cu vencedor riba cos cu bo ta lucha cune. Vicionan, habito, mal custumbernan, mal practicanan, caracter farfelu, hende cu mecha cortico Dios casi largo obviamente, hende sin paciencia cu Dios ke bendiciona nan cu paciencia obviamente. Mi ke invita bo numero di telefon tres bia ocho sero un binti. I nos bin resa poderosamente pa bo mente. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis ocho 88 91. Mientras mi ta na bo meditashon pa bo mente di Jesus. De buki di San Mateo Jesun awe ta un invitashon mi ta hasi bo. Jesus ta bisa asina aki. San Mateo 11, versíkulo 28. Ora Hesus ta kuminsá su ministerio, e ta kumins'é asina aki, e ta meimei di nos awe meinta. O si mi ta alabá bo, Señor, ku bo te awe meinta. Ora Hesus ta kuminsá su ministerio, e ta kumins'é asina aki, Spiritu di Dios ta riba mi. Oh, awe ke na bo libertad. Oh, e kantika ta so fitting awe mainta. Asina bendiciona. Spiritu Santo di Dios sea bon bini. Ora Hesus ta kuminsá su ministerio riba tera aki, e ta kuminsá ku e deklarashon aki den Lukas 4 versíkulo 16. I el a bini na Nazaret kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber, Ku kustumber, el a bai den snoa riba dia di Sabat. No tin ningun duda ku Sabat ta di shete dia di sosiegu. Riba un dia manera awe el a bai den tèmpel i el a lanta para pa lesa. I nan a habri e buki dje profeta Isaías. I el a habri e buki kaminda i el a haña e lugá kaminda para skirbi e palabranan aki. I awe ke pronunsiá e palabra den bo bida awe mainta. Mi ke ta bin pa un deklarashon di Hesus awe mainta. E Spiritu di Señor ta riba mi, pasobra El a ungí mi, El a apartá mi pa mi prediká evangelio n'e pobernan, bon notisia n'e pobernan. Awe mainta tur ku ta pober, tur ku ta yora, tur ku ta lamentá, e pobernan den espíritu ku ta bisa, No mi kier ta asina aki mas. Mi no kier biba bida miserabel, derotá, frakasá, sin goso aki mas. Señor di mi a bin pa proklamá riba tur kos, pa deklará libertat mes nan mará, esnan ku ta prezu. Awe mi tin bo ta preso di bo mes, preso di bo pasado. Bo ta mará na práktikanan, kustumber, karakter ku no por lòs fo'i dje. Bo ta mará awe na piká, un bisio, debilidat, ruman, ku ta hiba na bo destrukshon, tristesa i kisas bo ta asta preso awe ainda pa motibu di e debilidat, di e piká aki. Awe ki bisa bo, m'a bin pa duna libertat. Awe mi ke hasi bo vensedor, libra bo di piká. Ta p'esei tema awe mainta, Kon bira vensedor, kon vense debilidat i piká. E di, m'a bin pa proklamá libertat di esnan ku ta prezu i restorashon di bista. Awe ta mira kos ku bo no a mira promé, ruman. Bo ta mira e mihó vershon di bo awe mainta. Bo ta komprendé ku sí, bo por ta mas ku vensedor. I pa duna libertat na esnan oprimí. Oh, awe mi tin un hende luchando ku debilidat, i e kos a sukumbí, b'a kai den e tentashon, bo ta ei bou, sin gana ni lanta mas. E flecha enemigu a basha bo abou, un tempu bo a sirbi Señor, pero debilidat, piká, tentashon, atake, un b'a basha bou, ruman. Pero awe si lo ke bisa bo, mi ke lanta bo. Mi ke duna bo libertat. Mi ke hasi bo mas ku vensedor, i mi ke proklamá e aña agradabel di Señor. Mi ke bo kana den un bida ku ta agradá mi, pero ku ta agradá bo mes. Mi ke bo kana den viktoria, den goso, den seguridat di salbashon, den pas ku Dios, den un relashon bon ku Dios. I el a sera buki el a bisa, Awe e skritura aki ke ta kumplí boso dilanti, i ke e ke kumpli esun ku den bo awe. Awe. Ta p'esei awor su invitashon. P'esei invitashon awor. Bini serka mi. I e ta kinan awe main. He is here. Skucha e alabansa ki awe main. He is here. Di awe mi ke kumpli e den bo. Bo ta bisa awe bin. I bin ta bo akshon di fe. Bin ta bo ta bo akshon di fe. Bin. Señor di bini serka mi, ta serka mi bo ta bin. E mi ki no ta Aisha Lisenia. No ta bo rumannan. Pero e Señor ku tin tur poder pa hasi bo libre a bisa e ora ei, Bini serka mi. Tur ku ta kansá i kargá, mes ku el den e tèmpel awe ta para ku brasa abrí, e ta bisa, Bin. El a lanta para di awe, Mi ta kumpli e kos aki den bo. Bini serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi dá bo sosiegu. Tur ku ta kansá i kargá di lucha ku piká, ku debilidat, ku bisio, ku karakternan ferfelu, ku ataduranan, kos di bo mará, Ku ta stroba bo. Tur ku a stòp di kamna ku Señor. Tur ku anda bida mediokre, derotá, frustrá. Tur ku karakter a hiba bo na destruí bo matrimonio, bo relashon di pareha, bo bo noviasgo. Tur bo mes bisa mi no kier ta pero mi no por ta asina aki. Sa mi a lanta sin mi tata, si mi no a mira otro. Mi a lanta ku rabia, mi a lanta ku anto kosnan den bo, debilidatnan i bisionan. I piká ku ta stroba bo di alkansá bo potenshal. Awe Hesus ke bisa bo bin, tur ku ta kansá i kargá. No wak niun opshon, nos tur ta kansá i kargá. E realidat ku nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. I lo mi duna bo sosiego, ta su promesa awe meinta. I di mi ke na bo un sosiego bo alma kansá i kargá. Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde di kurason, i awe ta bisa, Lo bo haña sosiego den bo lucha. Lo bo haña sosiego bo alma kansá i kargá. Bo haña sosiego di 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 e e e ku manera Pablo ta sklama, Ken lo libra mi? Awe ke bisa bo, mi ke hasi bo liber, ruman, pasobra mi yugo ta suave. I mi karga ta lié. Mi yugo ta suave, mi karga ta lié. Awe ke bisa bo, mi ke mustra bo un manera lié pa bo ta viktorioso. Ami no bo soseba bo alma kansá i kargá. Awe ke bisa bo den tur e kosnan ke bo ta mas ku vensedor. Awe ke bisa mi yu chikitu, m'a skibi e kosnan aki pa boso no hasi piká. I se bis'é ta pasobra ta posibel. I awe mente sekreto kon vense debilidat di piká ta un serie di dos sumamente bendishoná awe meinta. O Tata mi ta laba Bo awe meinta. Mi ta laba Bo awe meinta, Señor. You are here in this place. You are here in this place, God. And we worship you. And we adore thee, your holy name. Danki pa tur bes awe mainta, Señor. Danki pa tur dos di libro awe mainta, ruman. Un bia mas bo mester di ningun religion, mester di bai doi misa. Pero bo ta un hende ku bo ta luchando yen kos den bida ku ta storbando bo di avansa na bo trabou. Bo falta dominio propio ku ta storba bo di alkansa bo metanan. Awe Señor ke si bo liber di bèrdat. Ki tin bo tur hende ta kansá i kargá awe mainta. Spesialmente kansá di lucha ku debilidat, bisio, karakter, manera di ta. Kos ku bo ta bisa Señor, e kos a kousa bo hopi doló, hopi tristesa. Bo a pasa den hopi kos ku a hasi bo será den bo mes, ku a hasi bo kisas un hende envidioso, ku rabia, ku odio, ku sed di vengansa. Kadenanan ba tende bo no por, e ba kere bo no por, kadenanan di pesimismo, di mi no ta logra, mi no ta sirbi, awe ke hasi bo libre den e nomber di Jesus. Abo sa ken bo ta di bèrdat. Den e nòmber di Hesus, Dios bendisha su palabra awe meinta. Si plan pa bo tei, nos na Kaya Kolonel, Kaya Winkel number 30, kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne. Mi ta invitá bo awe meinta. Oh Dios, mi ta bendishoná bo nòmber awe meinta. Oh Tata. Den bo palabra bo meinta. Mi ta invitá bo bo mente ora ei pa tur esnan ku no por yega. Mi bisa, Señor, tamia bo meinta. Hasi mi liber, o Dios. Tur bisa bo meinta, Señor, hasi mi liber di bèrdat. Tur bisa, Señor, Bo palabra bisa bo meinta, Duna mi un tempu agradabel, Señor. Mi tin muchu ta hiba na un bida hòrtá, matá i destruí. Mi ke un bida abundante, un bida ku ta agradá Bo. Mi a bin ta lucha hopi tempu i mi no a logra. Pero awe, Señor, mi ta bin na Bo. Dios bendishoná bo. E numernan ta tres bia ocho, sero un binti. Un bia mas, tres bia ocho, sero un binti. I tambe number tres. Ocho seis ocho, tuma nochi e numero awe meinta, ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un. Abo si Señor, ta ami, o Dios, mi ke ta liber. Kita e kadenanan aki, o Dios. Duna mi viktoria awe meinta. Mi tambe ta kansa i kargá di lucha ku mi mes. Òf kisas awe mei bo ke bin resa pa un yu di bo, bo pareha, Un ex tata di bo yunan tin poder di hasi orashon pa hende tambe. Ben hasi orashon pa e ta libra awor mainta. O tin bia bo tin na un kas i bo sa, bon bo sa kon bo pareha lanta, bo sa kon el a lanta, kon kuantu kos el a pasa den. I bo sa ku si e no e viktoria riba su debilidatnan, su rasgo di karakter, E bèrdat ta, awe mainta, bo sa ku bo matrimonio lo kaba. Ma kisa e no ta mira òf e ta mira pero e tin bèrgwens. Abo bin p'e awe mainta. Bin resa pa bo ser stimá awe mainta. Tur ta kansá i kargá di un bida disfunshonal, un matrimonio disfunshonal. Señor ke na bo bida abundante awe. Dikon nos ta kore? Mira kuantu hende Dios a transformá nan kesi pa bo tambe awe mainta. Dios bendishoná bo awe si bo ta prepará pa e gran tema, Kon vense debilidat i piká. Oh, nos ta bai prepará pa spesal awe mainta. Mi ta spera bo na kaminda kaba. Kòrda yega tempran pa bo probechá dje alabansa, ruman, pa bo partisipá dje alabansa ora Dios ta siendo liber. Awe ke ta bai ta bai tin un manifestashon. E Hesus bisa, Awe a keda kumplí boso dilanti. Yes. Oh, move den lugá ki awe mente, Señor. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing it. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say there is none Jesus. I searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. There is no one like you, Lord. Ancient of days, yeah. Reign, reign, reign. Say you are God. Bin tur ta kansá i kargá. Tur ta kansá di lucha ku debilidat, bisio, rasgo di karakter, manera di ta. Bo a kansa di destruí bo relashonnan. Bo a kansa di sufri. Bo a kansa di mira relashonnan terminá debí na kosnan den bo bagahe. Awe ke hasi bo liber di bèrdat den e nòmber di Hesus. Mi ke invitá bo awe meinta. Esun ku ta hasiendo liber. Bini manera bo ta. No tene miedu, e tema ta awe meinta kon vense debilidat i piká den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo. Nos ta pasa p'e sala awe meinta, pero mi ke laga e dos homnan di orashon. Tur persona ku awe ta luchando bisa mi no kier ta asina aki mas. Bo tin un debilidat den bo karakter, kosnan heredá, kos kultivá, òf bo krese pa un yu awe meinta, yama e number tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti, i tambe ocho seis ocho ochenta ocho noventa. Nos lo resa pa bo awe meinta. Tur bo ta kansá i kargá bin. Experienciá obviamente poder di Dios pa salba. I ta besi obviamente un bia mas. Tres bia ocho sero un 20. Abo ku no por yega e Señor tambe mi ta kansa i kargá. Duna mi libertat, o Dios, libra mi djende ku mi ta aki, Señor. Oh, nos ta kla pa obviamente. Jehovah ta poderoso obviamente nos diferencia. Danki, Señor, pa bo palabra obviamente. Dios bendiga nos pasa pa e sala awe meinta. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Is your name.